Tallinna loomaaed saab endale põneva ja unikaalse tiigriuru, mille ehituseks on linn järgmiseks aastaks eraldanud 1 000 000 eurot. Kaugida metsikust loodusest inspireeritud modernsete lahendustega tiigriurust saab kahtlemata loomaaia tõmbenumber. Tuleval aastal alustatakse Tallinna loomaaias väga erilise ja kogu Euroopa mõistes unikaalse tiigrioru ehitustöödega. Tegu saab olema ekspositsiooniga, mis tõenäoliselt mõne aasta pärast meelitab kohale turistid 7 maa ja mere tagant. Suursuguses orus hakkavad elama haruldased amuuritiigrid ning trobikond teisi põnevaid kaugida loomaaia linnuliike. Sinna tuleb selline uhke torude süsteem, kus näeb siis, kuidas tiigrid inimestega peakohal liiguvad, näeb tiigrite treenimist väga lähedalt, tiigrite toitmist erinevatel viisidel. Et see on jah midagi sellist uudset, et eks selle tunde saab ikka kätte siis, kui sa ise seal kohal oled ja päriselt seda kõike näed. Me näeme aedikutes just seal kaugidest pärit taimestikku, et tekitamegi sellise tunde, nagu sa oleksidki seal looduslikus elupaigas. Et samuti on seal veekogud, mis tiigritele väga meeldivad, et tekibki selline tunne tõesti, et sa oleksid nagu jalutaksidki seal tiigrega ringi. Nii mõnigi loomaaia huviline, kui ta plaanib reisi siia poole kantis, ta mõtleb, et seal on mingi taoline asja, et seda tuleks vaatama minna. Sest noh, loomaaiad on teatud mõttes ikkagi riigi visiitkaardid. Tiigrioru valmimine loob loomadele paremad elutingimused, viies neid sammukese loodusele lähemale. Kuulsata muuritiiger Bootsmani, kes hetkel viibib Itaalias, oodatakse pikisilmi koju tagasi. Tiigrioru valmimine tähendab selles osas loomaaia jaoks kindlasti ka uue etappi algust. See idee on olnud juba mitmeid aastaid, et loomaaia ekspositsiooni järjest täiendada. Siin on küll tehtud ninasarviku maju ja elevantidele on korda tehtud majad ja nüüd jõudis siis järg tiigrite kätte. Ja loomadel on loomulikult seal väga head elamistingimused, nii et ma usun, nii loomad kui inimesed on edaspidi rahul. Esialgselt me mõtlesime, et meil on siis lihtsalt tiigrile selline ilus paik, kus ta saaks olla, aga lõpuks ta kujunes palju suuremaks, et ta on ikkagi nagu kaugida loomade ekspositsioon hästi huvitavate kõndimisteedega ja seal on väga palju erinevaid aspekte juurde toodud just selleks, et külastajal oleks huvitav. Uue ekspositsiooni üheks oluliseks märksõnaks saab olema ka lugude rääkimine, mille kaudu antakse loomaaia külastajale veelgi sügavam ülevaade kaugida metsiku looduse eluolust ja olemusest. Rääkida lugusid, rääkida meie keskkonnast, teistest eluvormidest, nende säilitamise olulisusest, globaalsetest probleemidest. Ma usun, et see tekitab vautunnet inimestel ja samal ajal ka sellist mõnusat keskkonda, kus lihtsalt olla ja tunda ennast hästi. Et just see kombinatsioon ühel poolt, et sa saad ennast hästi tunda, aga samal ajal sul on võimalik tunnetada teissuguseid eluvorme, mõista, mida siin linnakeskkonnas ju jääb järjest vähemaks. Tiigrioru alaprojekteerimist alustati selle aastal koostöös Ameerika Ühendriikide loomaaia disaineritega. Kuigi plaanikohaselt avatakse Tiigrior 2022. aasta kevadel, siis on lootust, et juba järgmisel suvel võime mingit osa orust näha. Tiigrioru kogu maksumuseks on kavandatud 2,7 miljonit eurot. Linna uue aasta eelarvekavas on projekti lõppfaasiks planeeritud 1 000 000 eurot.